Un jour, c'est arrivé et ça s'est installé. Ça lui pompait le sang, elle a cru à une tique, mais la peau était lisse. Sans emphase, dans le chaud de ses plis, ça avait pris ses aises. Sa douleur sans pourquoi. Imperceptiblement, la substance de la réalité a commencé à fuiter. Il y a encore des fissures qu'elle n'a pas la force de colmater. Ses robes, des déguisements. Ses livres, des autocollants jetés sur les murs. Ses émotions, des illusions cérébrales. Son corps prend toute la place. Elle se sent observée, une bête. Elle se sent traquée, une proie. Elle habite la douleur et cette expérience la laisse sans voix, parole coupée à la racine du clitoris. Elle parle de sa douleur, la bête, comme on parle des flammes. Elles détruisent et saisissent. Elle est belle et fascine, sa méduse infernale. Sa douleur est un feu vif. Elle ne lui laisse rien, à peine le souvenir d'un corps qui brûle. Brûler la sorcière, c'est ce qu'ils ont dit autrefois. Elle n'était pas née, pourtant elle s'en souvient. À force de creuser, elle trouve dans son ventre la cendre accumulée, et plus bas, des flammes, très hautes, qui n'en finissent pas de la lécher. Souffrir est un grand incendie. Elle rêve d'une eau translucide, la seule à même de laver sa douleur marée noire. L'oiseau englué se martyre s'il ne pouvait jamais se remettre à voler. Alors, le courage à deux mains, elle se lave. De l'eau claire, encore, pour noyer les stigmates. Soudée à sa douleur, elle entend un grand cri. Pourquoi crie-t-elle? Cette femme. Mais pourquoi crie-t-elle donc? Pourtant, regardez-la. Elle a la bouche close. Penchez-vous sur son sexe. C'est sa douleur qui hurle. Une grande déchirure a rompu ses amarres. Elle est à l'aventure, voguée à travers soi. Alors, elle donne forme à son rêve. C'est la forme d'une quête. Elle cherche le silence blanc. Elle l'imagine en version froide, près des pôles, ou en version chaude, une calanque solitaire irradiée de clarté. L'eau prime. Son silence, quoi qu'il arrive, aura la forme d'une marée avant de se muer en île. Si elle le désire tant, ce silence, c'est qu'elle a compris qu'entre elle et sa mort, il ne restait plus qu'un intervalle. Certains jours, elle n'en peut plus de tendre l'oreille pour l'écouter. Elle cherche la tonalité. Ce soir, elle a 30 ans. Allégresse, cotillon. Pour sceller son sourire, elle a pris des cachets. Pils blanc, pils bleu, pils rouge, comme autant de décharges, pour court-circuiter sa douleur chaise électrique. Elle sait que chimiquement le silence est possible. Elle sait que se l'avouer, c'est courir à sa perte, mais elle est fatiguée. Elle se voit dans la glace, le rouge à lèvres déborde, c'est comme un flot de sang qu'elle craint de ne pouvoir arrêter. Elle a la langue coupée. Il ne lui reste qu'un seul secret inavouable et qu'à l'inquisition il refuserait d'entendre. Sa douleur orgueilleuse, elle a fini par l'aimer, comme le rivage immuable de son enfance qu'elle admirait depuis la falaise, l'amour jusqu'à la nausée. Désormais sa douleur glisse. Dans le grand lointain inexploré des connaissances devenues si intuitives qu'on ne peut plus les partager. Elle l'admire elle aussi. Sa douleur est une mer, une incompréhensible immensité. Face à elle, elle se tait, réduite au silence, dans l'attente aux yeux écarquillés. Sa douleur attentive, vibrante, comme une veilleuse, elle prend sa forme. Elle a ses yeux, sa bouche, ses contours malléables, et même sa voix parfois, à peine plus nasillarde. Elle devient elle. Souffrir est l'équation parfaite. Enfin, elle ne crie plus cette femme. Quelle femme? Cette femme. Une fente, rien qu'une fente. Un rien. Une chose excepté soi.